kum hi zat ral kan do thlang ih, kan itthat hmang maw ti hi ruah ding a um ih, na deuh in run lo sawm hai ka duh kan mipi. Tu hi, kan daithlang maw, a thlirtu le sumpai thawhtu hi kan mal vivo tikah, thinlung ah hi kan neh hnai lo ding ti vek tla kan nei pang a si pei maw ti kha kan neh tengteng ding, kan neh hlan lo kan do ding timi kha kan fehpimi kha a si. Neh lonak ding thuhla tla a um lo. Tu Yuikaupuai tla a ṭuh yawng Yuikaupuai an ti ih Kawl ṭong vun hlang sehla ti. A ṭuh yawng Yuikaupuai kha an ṭheh ih kan nauhak lai tla ka vun mang. Duhduh ih anmai duh dandan ih tuah kha si ko. Kan nauhak lai ah men thlak a si le, puan dungah an fehter ih, khuate lam tiangin right le X timi kha an rak tuah. Cunah X ah nan thlak ngah pang a si le, thawng nan tlak thei ti rori kha rak si. Kan nauhak lai kei cu ka thlak man lo, ka kum kim lo ih maw? Sinan kan u le pawl, kan nu, kan pa, kan pi, kan pu pawl an rak thlakmi kha hi, Siamah Babawi tla cun a thei tuk ka ring. X le right timi ah kha right timi lawngah nan thlak thei ti si. Cuvek thotho in kum sawm ziangmawzat, kum 70 lai a si thlang ti si. Cumi thawn a danglam cuang lo, atu khal, NLD nih a rak neh ih democracy duhtu Aung San Suu Kyi party nih an rak neh ih an duh lo ih, aana an pe duh lo ih an ting ih hitivek a cang kha si. Cumi ah a feh rero komi cu hlanlai vek thotho in tu hi 90% lai in awngmin hmuh kan ngah an ti ve si. Cian Khaing Yi le ralkap kha kom awk in, tu kha a ṭuh yawng Yuikaupuai a ziangtin me a tlak, a ziangzat a tlak ih ziang a ti ti khal le neh kha anmah hrangah neh kha si mai. A ṭuh yawng Yuikaupuai an ti. Cumi kha atu ah, Philippine နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး nih a sim zo. Philippine kha Asia ih tufang ih ukatha a si ti, Asia ih, tufang ih hruaitu a si. Kan pom lo an ti zo. ASEAN nih a pom lo lawlaw zo. Cunah a pomtu hi cu, kan ruat a si le Tuluk le Russia le, okay, ziang si. Tu ih, buai rero ram kha, Iran ti vek kha, aana sin pawl nih kha si, aana sin pawl nih, Iran tla cu vei ziangmawzat datsi tla rak pek ti kha si. A cuvek a si ruangah kan domi hi kan cawl ding hi a si lo. Himi ṭheh ah a ra dingmi cu ziang a ra ding ti a si le cu a ṭuh yawng, a ṭuh yawng in cheng ih kha ra ding. Cutikah ralkap va biak ngah le ralhrang va biak ngah ding ih rak phur tawk cu an tam nawn men thei lala in ti. A ṭuh yawng in cheng ih ti kha si lala ding tikah, mipi thinlung cu buai zet ding. Asinain a tak ih a dotu pawl cun kan cawl cuang lo ding, kan do rero, kan do rero ding khi si. Kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding timi kha si. Curuangah, an Yuikaupuai hlan ih donak le Yuikaupuai hnu donak kha a danglam cuang lo, kan cak sinsin sawn ding. Ziangahtile mipi hnenah hriamhrei a tam vivo ih a do thei dan kha a tam vivo si. Amah khal cu ငြိမ်းချမ်းရေး a tuah, sorry, Yuikaupuai ka tuah ih kan neh an ti ko nain, ria chin ti, Mandalay lamah feh, Cungsung lamah, pangpar titoih lamlam ti, pangpar titoih phan a feh ih, pet lak cun an rak kap ko ih, an hliam ngah maw ngah lo cu thei lo, a pet ti cu fiang ih, ziangahtile tu tiang a lang thei lo ti si. A pet ko ih, a dam in a pet maw, a dam lo in hriamhma tuar in a pet maw ti kha a si ko ih, Min Aung Hlaing hrimhrim tla kha a thinbang nasa, a buai nasa, Pathian a biak awkter, khativek ih pangpar titoih phah in, ziang ka ti ding, ria chinak ding kha a tuah awk ciamco ti kha si. A buai rero, a sung rero a si timi te kha, ka langter duh. Ziangahtile kan neh hnai lo ding ti ih i that zik hi kan um phah phah vek a bang ruangah cuih thu cu ka run simnak si. Kan neh tengteng ding ti kha ka run rel duh si. Cun mipi hnenah atu tla cu Yakhain vek tla khi cu vanzam hman feh ngam tuk lo i donak kip ah an neh vivo si. Cun Rangoon le Mandalay lak ti vek khi veikhat lak ah an kin sakhan pawl veikhat lak ah 14 tla an lak thei maw? Asinain mipi lam i an vun ting i ṭanhmun khuar tiang kha cu an ti thei hrih lo nain duty hrimhrim kha an um ngam nawn lo. Cutikah do vivo neh rero an donak kip ah neh cio si. Mipi ralkap nih donak hmuahhmuah nehnak co rero khi si. Vanzam nih bom in thlak thei, kan i Laitlang tla cu in thlak thei lai tikah ti men lawng kha si. Do awknak ah cu an cang thei ve ce lo Laitlang khalah kan neh rero ko. Sumpai le thil tuah duhmi kan a tak i ram a hmunpi i a do rerotu pawl nih cu sumpai um ahcun an neh tuk ding timi kha an thei tuk. Cumi hrangah sumpai kha kan daithlang lo pei i kan run khon pei. Laitlang cu Farah ram kan si vekin thil dang a um lo i hiti ramleng a suakmi hi a tam bik kan raldonak kha si. Curuangah cun kan ṭangtlang hai pei, kan thawh hai pei, hi ralhrang hi a sung tengteng ding, a tla tengteng ding timi kha run sim sal ka duh si. Kan zaten tu tla hi a zoh kan mal tuk lai. Facebook ah tla cu 90 ṭha 100 hman kim lo deuh si. In share sak hram uh. Kanmai khua cio, kan kawhhran cio, kan rualpi cio, kan theihmi mi kan share theinak nak ah kan share hram cio pei. Tam thei tawkin thatho zetin kan mipi ralkap pawl cangvai theinak dingah kan i kha a hleice i cumi hrang i sumpai hawl bik kan si vekin cunah a feh thluh dingmi kha a si. Curuangah kan ṭangtlang hai pei, kan zuam cio pei, kan kut za, kan kut sup lo ten za kan sam cio pei, kan run thawh cio pei ti kha a si. Sawmnak ah cucu ka run hmang duh i cucu sawmnak a veikhatnak sisela, neta lamah caan kan ngah maw, a ziang maw a si le kan sim vivo dingah ruat sela ti lungawi.